El día de hoy me ingresa esta aspiradora portátil para fabricar la batería porque ya caducó. Vamos a fabricar la batería de esta aspiradora. Vamos a desbaratarla para mirar cómo viene por dentro. Ahí con qué sorpresa nos vamos a encontrar. Sí, porque esto sí. Ay, Dios santo. Sí, me puse muy triste porque yo dije, bueno, ¿qué será que compré? ¡Santiago! Hoy paso por donde sí. Y los dos maricas allá afuera, porque ¿qué están haciendo, John? Van a hacer harto, ¿no? ¿Qué pelado para la casa hoy? Se traen por la hacen así, ¿qué hacen? Así se van todo el día pelado para acá. Mira, mi reina. Hola, hola, Picarito, ¿cómo estás? No, estoy preguntando, no. Sarmo, venga, miramos, trae 3 baterías. No dice nada. Y así le fascina. Ya, y usted se queda. Y hay gente que se está aburriendo. Ya la gente va solo que hacer infinitos. Vale, más. Y si es como ¿Sí? Ah, no es como yo que espere, ya rápido. ¿Dónde por internet? No. ¿Para jugar?